saja di dalam Tuhanku, sungguh berarti hidupku. Waktu berlalu tak terasa pergi, masihkah ada yang lebih berarti? Menendangkan hatimu di tanah gersang, kering membisu. Semakin ku bersenandung, semakin ku dapati damai di hatiku. Lagu syukur selalu ku nyanyikan bagi Yesusku, oh sahabatku, yang selalu mengasihi aku. Kasihnya sungguh luar biasa. Satu persatu ku ayun langkahku di tanah gersang dan berbatu. Tanpa terasa langkah semakin jauh, bersama Yesus tentram hidupku. Dengarkanlah bersama bulan dan matahari, lautan gunung pun sujud menyembah Allahku dan Yesus putranya. Lagu syukur selalu ku nyanyikan bagi Yesusku, oh sahabatku, yang selalu mengasihi aku. Kasihnya sungguh luar biasa. Lagu syukur selalu ku nyanyikan bagi Yesusku, oh sahabatku, yang selalu mengasihi aku. Kasihnya sungguh luar biasa. Lagu syukur selalu ku nyanyikan bagi Yesusku, oh sahabatku, yang selalu mengasihi aku. Kasihnya sungguh luar biasa. Kasihnya sungguh luar biasa. Kasihnya sungguh luar biasa. 2 Korintus pasal 15 ayatnya yang ke-16.
Firman Tuhan berbunyi demikian. Bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu. Dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah, dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku diberikannya kepadamu.